Bonjour, merci pour l'invitation. Je vous lis un extrait de Le rire de l'eau, scène de Carthage. Ce matin, j'ai plongé dans les bras de la mort. Je me suis imprégnée de sagesse. Dans le silence, le secret, le mystère de Carthage. Les racines d'un palmier enterrent un trophée. Sous l'ombrage d'une palmeraie gisent les stèles d'enfants morts. Une chatte au fond du site me fixe, immobile. Des palmiers puniques, pénitents. Dans le mouvement du sol, les pierres se battent avec les racines, vainqueurs et vaincus enlacés. Figuiers, dattiers, où gérit immense, prosterné vers le sol, le plus ancien site des conquêtes phéniciennes accueille une des leurs survivantes. Elle lègue à d'autres leur vaine bataille. Des nourrissons mâles par milliers ont reçu une stèle pour mémoire. Les filles ne firent pas le poids. Elles n'assouvirent pas les sources cannibale. Quand la ville était en danger, les rois cruels firent peser sur la conscience un poids d'éléphant. J'entendais le silence insistant du lieu témoin de la fin des dieux. Le signe de la déesse mère, Tanit, auréolée du croissant lunaire, veille sur son chagrin. La même chatte, réel ancêtre, apparaît à l'autre bout du site. Cette fois, elle me sourit. Quand j'ai relevé la tête, elle avait disparu. Merci.